Und damit hallo und herzlich willkommen zurück bei Data Live. Arusus Install oder Asus Install? Ne, Asus glaube ich war es. Ach, verdammter Name. Wir sind ja in My Little Shido 2 jetzt. Und er denkt scheinbar immer noch, dass es das nicht ist. I'm at home, right? Maybe I was in a daze. Did I have a weird dream? I feel strange, but I know for sure I was at home. I guess I start making dinner. 何とぼけたこと言ってんのよ。Huh? Kotori? I hear her voice clearly, but I don't see her. What the? Where is her voice coming from? I don't even have a transmitter on. Silence, as it's rare for Kotori. 直接あなたの意識に向けて通信してるの。ゲームの中なんだから、通信機はいらないわ。In a game? What? This is virtual reality? I rush to touch the nearby chairs and voices feels exactly like home. I try touching my face, yeah, the way I move my arm and the way my skin feels is like normal. If I pitch my cheeks, would it hurt? Ouch! Wait, it totally hurts. 五感はすべて再現されているわ。言ったでしょ。これはスーパーシミュレーテッドリアリティ。ここでのあなたの世界も現実と何ら変わりないわ。So this is a super simulated reality? 正確には全部データ化してあるわけじゃないけどね。オブジェクト。その辺の椅子とか壁とかは、シドウが自分の記憶から再現しているの。I'm creating it from memory? ま、細かい話は気にしなくていいわ。ああ、それとこの通信だけど、普段より反応が悪いから。So, kind of like bad reception? ちょっと違うわね。その電脳空間とこっち、現実世界では時間の流れが違うのよ。そっちでは体感時間がずっと早いの。そっちで一日過ごしても現実では数十分みたいな感じね。こうして現実世界と会話しているときはそっちの時間を調節したり指導の意識に介入してて。おせ。とにかくある程度は違和感なく話せるわ。Oh, sehr gut. Die erklärt das auch gleich wieder, weil sie jetzt gesagt haben, dass die Zeit in der Realität langsamer vonstatten geht wie im Spiel, weil das im Spiel ein Tag ist in ungefähr 20 Minuten bloß. Aber das sagt sie so, und wenn sie mit ihnen redet, wird die Zeit normalisiert. Demo, 普段ほど細かくは指示できない。まあ、そのためのシミュレーターなんだし、指導自身の対応力を上げる訓練だと思いなさい。I kind of get it, but I still don't understand it fully. So what I'm supposed to do? そうね。とりあえず家から出ましょう。家の周りを歩いてみたらいいんじゃない？イベントももう実装してあるけど、今回は慣れることが優先よ。Got it, I walk around. Man, I'm inside a game, huh? I don't sense anything is off. It all looks completely normal, as usual. Rototosk technology is unbelievable, just unbelievable. Hey, Kotori, it's all of this around me data too? そうよ。プログラムで制御する、いわゆるノンプレイヤーキャラクターってやつ。わお。さすがに天狗市の全住人をデータ化してるわけじゃないから、そこは完全に再現しているわけじゃないわ。でも、ご近所さんとかは記憶から再現されていると思うわ。Oh, maybe if they're my neighbors. Oh, hello. I made eye contact with my neighbor Saito-san and greeted her out of her habit. あら、いつかさんちのシドウ君、お買い物？いつも偉いわね。Boah, crazy. She's just like the usual Saito-san. Since I did think of making dinner earlier, I was walking towards the market. Everywhere looks like the real thing. I feel like I can just shop for groceries. ん？夕飯の買い物だと？夕飯は何にするのだ、シド？Scheiße, war der im Spiel, Mann. Oh, Tuka, wait, is this a transmission too? うむ、みんなでシドを見ているのだ。こちらのシドは寝ているみたいなのに、画面の中ではシドが歩いているぞ。不思議だな。So the image or hero playing on the monitor in the room? I feel self-conscious, knowing that everyone's watching. 私は今日はメンチカツが食べたいぞ。シド、そこにあるお肉屋さんでメンチカツを買ってくるのだ。Even if I were to buy it here, it's not like I can take it back with me. Huh? If I eat here, would I be able to taste it? 味覚も再現してあるから、ちゃんと味もするわよ。脳が食べたって認識するから、満腹感も得られる。
もちろん栄養が摂取できるわけじゃないから、寝ている指導本人のお腹が膨れはしないけどね。I see. As I chatted with them... Well, excuse me. ぶつかってしまいましたわね。こんなところで出会うなんて、運命を感じますわ。Kurumi, what are you doing here? Wait, I thought I already went through the scenario. Wait, no, that was reality. I'm starting to get confused. 私、少々急いでおりまして、パンを加えて走っていたところ、ぶつかってしまいましたわ。No, no, that's totally weird. It's not even morning. Why do you have to toast in your mouth? あら、ダメですわ、ヨシドさん。女の子にはいろいろ事情があるんですの。What? あら、残念ながらこうしている時間はなさそうですわ。でも、もし再会するようなことがあれば、それはもう運命と言ってよろしいのではありませんこと。Reunite? Where do you plan on reuniting with me? それは秘密ですわ。それとも、どうしてもということでしたら、ここで。もっと暑い時間を過ごしてもよろしいんですわよ。ディクロミ。Excuse me, what are you talking about? 遅刻はしてしまいますが、ただこの時、指導さんに好みをお任せできるのでしたら、私はそれでも構いませんわ。No. You're in a hurry, right? Then forget about me. Just go. あら、残念ですわ。それではまた、次の機会に。Anyway, what was all that, was all that about? イベントよ、イベント。ギャルゲーなんだから当然でしょ。イベント? True, I remember events being forced on me during my little Shido. Although the technology had clearly improved, it's still a shameful game. ま、今のは小手調べよ。このゲーム世界で過ごすうちに、もっといろいろなイベントが発生するようになっているわ。I can't imagine anything but bad things. 黙りなさい。NPC の再現度も高かったでしょ? Yeah, I thought I was the actual person. Can't believe it was just appearance. The event, however, seems pretty forced. イベント発生のために、いくつかゲーム世界独自の設定とかがあるのよ。大事なのは人格の再現度ね。Well, I guess it wasn't set off. とはいえ、まだ完璧とは言えないがね。感情、特に恋愛というものの再現は非常に難しい。そこはこれからの課題ってところね。じゃあ次は学校に行ってみましょう。Where's the going? The school looks perfect too. I thought I was used to this, but I'm still surprised how well the inside of the school has been replicated. 再現しているのはあくまでも天宮市の一部。シンがよく知っている範囲内に過ぎないよ。Are all the students here too?ああ、ライゼン高校の生徒や職員は全員再現してある。もっとも、シンが話したことのない人間に関しては、外面のみの再現になるがね。よう、いつか。どうしたんだ?校門前で考え込んで。トナマチ、he's an NPC too, right? ああ、そうだ。He seems like his usual self. なんだよ、いつか。そんなに熱い視線で俺を見つめて、どういうつもりなんだ? Yeah, so total. Oh, just thinking of how you look so much like the original. は? どうしたんだ、いつか。ついに妄想と現実の区別がつかなくなったか? 仕方がない。俺がお前に現実ってもんを教えてやるよ。No thanks. そう言うなよ、いつか。あのな、お前みたいな冴えない奴が可愛い女の子に囲まれて輝かしい青春を送れるはずがないんだ。What are you talking about? だから、お前がトーカちゃんやトビーチやあの美少女双子姉妹やユーにこと書いてミクタンと仲良くするとかはな。ありえん。ありえんのだ。つまりそれは全部お前の妄想だ。わかったか。Yeah, I see. I think you're overtired, Tonomachi.
俺は正常だ。おかしいのはお前だ。そしてこの世界なんだ。うわはははMan, it really does look like the real one. でしょ。まあこれで大体様子は分かったわね。この世界でシドウはギャルゲーライフを送るのよ。It's feel more tiring than the last game.That was. どうしたの、シド? Oh, that was a girl I've never seen before. いや、そんなはずはない。先ほども言ったが、真の知らない人間はその世界にはいないはずだ。But it was a girl I never met before. 見間違いか、忘れているだけではないかい? No, I don't think I never, I think I've ever seen her before. おかしいな。そんな NPC がいるはずはないのだが。Then let me check. There's also a chance that I saw her on TV or something, right? そうだな。追いかけてみてくれ。I thought I saw her walking this way. There she is. I don't recognize her. She seems to be wearing a unique outfit. I would never forget someone like her.Her hair color is very unique and she's very cute. There's no way I'd forget. おかしい。やはりそんなキャラクターのデータはない。彼女は一体。Excuse me? I know this sounds weird, but have we met before? Oh, I'm not hitting on you or anything. There was no response, but she was staring at me with a serious expression.What are you doing here? 反応がないようだね。もしかしたら何らかのエラーで外見データだけが混入したのかもしれないな。バグで出現した NPC ってことね。まあそれが一番ありそうな話だわ。シド、とりあえずその子は放っておきましょう。そうね、テストプレイも今日のところは終わりよ。Okay, got it. So, superficial data means she's a hologram with nothing actual inside. But despite that, I'd feel such power in her gaze. Itsuka, Shido. Huh? You know my name? Baka na. Sonna hazu wa nai. Sonna data ga aru hazu ga. Who are you? Anata ni toimasu. Ai. Ai to wa.何ですか? Oops. どうしたのだ? ゲームの映っていた画面が真っ暗になってしまったぞ。 シャットダウンした? ちょっとレネ、どういうことなのよこれ? うん。 原因はわからない。 だが、シミュレータ自体は動作を続けている。外部からモニタリングできないだけで、中ではシミュレーターが動いてる。こっちだけ切り離されたってこと?おそらくはそうなるだろうね。想定外のトラブルね。シドウはどうなってるの?わからない。だがまだ意識は戻っていない。つまり真の意識は未だマイリトルシドウ2の中に取り込まれたまま。シドウと会話はできないの?システムの再起動中だ。セーフモードで呼び出しはかけているが反応はないな。仕方ないわ。多少危険性はあるけど、シドウを強制ログアウトさせて。このままの方がよっぽど危険だわ。無理だ。どうしてよ。このままにはしておけないでしょ。それはもう試しているんだ。だがこちらからの動作に対しては一切反応がない。それじゃあシミュレーターの強制停止はどう？装置そのものの電源が落ちれば。それも難しいだろう。外部からのコマンドは一切拒絶されているようだ。何なのよそれ。プログラムにバグがあった。いいえ、それにしたっておかしすぎる。
ああ、ただのバグにしてはどうも症状が奇妙すぎる。今回のものはリアライザーも使用している以上、こういったことになるというのは考えつかない。もしかして外部からの干渉、その可能性があるってこと？そうだ、謎の NPC といい、何者かの作為めいたものを感じる。でもフラクシナスがハッキングでもされたっていうの？そうだな、それも現実的には考えにくい。いや、ありえないと言い切ってもいい。フラクシナスのセキュリティはたとえ DM 社の電脳部隊が総出でかかっても、そうそう破られるものではないからね。いずれにせよ、今は原因の究明より指導を戻すことを考えるべきね。ログアウトもシミュレーターの停止もコマンドが効かないっていうなら、物理的に装置から離すしか。ダメだ、危険すぎる。強引な物理切断では脳に重篤な損傷を被る可能性がある。それはまったく、どうして高指導は次から次へとトラブルに巻き込まれて。どうなっているのだ小鳥、ねえねえ、指導はどうしたのだ。眠っているようだが起こせないのか。それはダメなんだよ、トウカちゃん。今の話だと無理やり起こしちゃうと指導君が大変なことになっちゃうみたい。ああ、そういうことだ。そんな指導さん。では指導はこのままなのか。このまま目が覚めないなんてことは。そんなのダメです、嫌です。指導譲る。シドウ、大丈夫だよね。不安。ユズルも同じ気持ちです、カグヤ。ダーリン。まずいな。精霊たちの状態が急激に悪化している。そうね。自分の前でこんなことが起きたんだもの。無理もないわ。でも、シドウが動けない状態で、彼女たちが暴走したら、対処する方法がないわ。小鳥、無理をするな。お兄ちゃんが心配だろ。そんなんじゃないわよ。私はあくまでも司令としてね。とりあえず今は落ち着くんだ小鳥。私は取り急ぎ原因究明に専念しよう。小鳥は精霊たちを頼む。わかった。無理やり起こしてしまえば指導の精神がどうなるかわからないってこと。とりあえず現状指導は大丈夫よ。それなら良いのだが。ダーリン、心配です。シドウ、まさか虚無の眠りに囚われてしまうとは。これか。何か分かったの、レーネ。分かったとはまだ言えないが、フラクシナスのメインコンピュータ内にイレギュラーな存在が確認できた。やっぱりサイバー攻撃ってやつなんですか。いいや、先ほども言ったようにこのフラクシナスのメインコンピュータにハッキングを仕掛けるのは不可能だ。人間にはね。疑問、どういう意味ですか。人間じゃなければできるかもしれないんでしょ。つまりそういうことじゃないの。一体どういうことなのだ、ヨシノよ。人間じゃないなら決まってるでしょ。要するに未確認の精霊の仕業、そういうことね。精霊の機械に強い精霊さんがいるんですか。私のガブリエルのように特殊な能力を持った天使があるんですから、そういう能力の精霊がいても不思議はないってことですよね。ああ、だいたい君たちの想像通りだよ。しかしどうやら精霊と呼ぶのも少し違うかもしれない。どういうこと。この精霊らしき存在は現実世界に限界していない。プログラムそのものが霊力を持っているような状態だ。データ上のみで活動しているってこと。
そんな特殊なことが。いえ、ちょっと待った。どうした小鳥。人工的な精霊っていう可能性は。ああ、実は私もその可能性があると考えていた。精霊の霊力を悪用する DEM のような組織であれば、そういったものを生み出していても不思議ではない。ええ、霊力を持ったデータ体として侵入した。これならフラクシナスのセキュリティを抜けられた理由もわかるわ。他に考えられるのはメインコンピューターへのアクセス権を持った者の仕業だが、これはないだろう。ふん、当然よ。とにかくこれで少し糸口が見えてきたわ。これはもう戦争よ。そいつと私たちのデートだわ。違いない。外部からのイレギュラーということなら、先ほどシンが見つけた少女、彼女が最も疑わしいな。ええ、見た目も少し人間離れしていたし、その可能性が高いわね。くっ、まんまとやられたわ。とっ捕まえて永遠にマインスイーパーしかできない牢獄に閉じ込めてやりましょう。なかなか楽しそうな空間だね。でしょ、地雷 90% 増しの特別仕様よ。とにかく。ああ、今出た情報で何かしらできることがあるだろう。こちらで少しシンを助ける方法を探ってみよう。頼んだわよ。それにしてもこのタイミングでのクラッキングだなんて、まさかマイリトルシドー2のテストプレイを狙って。愛とは何ですか？ Love? Love her? It's such an abstract question out of the blue. How should I answer? Normally Kotori or Arania-san would give me a command here, but they're not giving me anything. Come to think of it, is it this hard for me to communicate in the real world? Well, it's not like I'm talking to a spirit right now, but... Love. What is love? 愛とはどんなものなのですか？私はそれを知らない。What do you want to know so much? Or why do you know what want to know so much? どうしてでしょうか? Don't ask me. でも、知りたい。そう思います。この世界で、それだけを。愛。I see. The only thing in this world that's really intense. Who is this girl? 愛とは一体何か?何を示すものなのか、それを知ることが私には必要です。そうしなければ私はきっと完成しない。役割を果たすことができない。だから私は愛を知りたい。 That sounds pretty serious. Love. Love? いつか指導は愛を知らないのですか? Well, I know what the word means, but it's hard to explain. And how do you know my name? 私はこの世界についてすべてを把握しています。 Everything? Wait. Or are you like a navigation NPC or something? Then it would make sense that it wouldn't have recognized her, but it's a mystery that Rainier-san didn't know about it either. ナビゲート。それが私の役割ですか?You don't know? 私に役割は設定されていません。わかるのは一つ。愛を知らなければならない。ただ。Then what about your name? What's your name? 名前。私の名前ですか? She's deep in thought. アルス。私の外見データと一致する名称です。Nice to meet you, Arus. That sounds really unique. Is that your last name or your first name? よくわかりません。ただ、私がアルスである。それはデータが示しています。I see. Then I call you Arus. はい。よろしくお願いします。では、いつか指導。私に愛を教えてください。So we've come back to that topic.
Do I have to answer this? I'm not getting instructions from Kotori or Reina-san. Kotori? Reina-san? Can you hear me? Is they not answering? あなたが考える愛について私に聞かせてもらえますか? Well, love is finding someone precious or dear to you. 大事にすれば愛ですか? では、いつか指導は毎朝水をあげている花を愛しているのですか? Well, that's different, kind of. Well, actually, I guess it is different. 大切にすれば愛ですか? では、いつか指導、あなたはお金を愛しているのですか?毎月節約するように心がけています。How do you know that? Anyway, money is important, but I guess I don't love it. When she asks me stuff like this, it makes me lose my confidence. 大事にしていても、大切に思っていても、愛してはいない。先ほど、いつか指導の述べた定義と矛盾します。Well, that's true, but there are so many different forms of love. I mean, there's romance, there's love for your neighbors, family love, family. You want to protect that person, or you would do anything for that person. That type of feeling, I guess. 今、何でもと言いました。Yeah, I was, but when I thought of family, I thought of Kotori. But if my little sister heard me say I'd do anything for her, God knows what she's asking me for, of me. 首輪をつけられ。踏ませてと頼まれても、いつか指導は愛のために了承するということですか? Where did that come from? No, I mean, it's not like I'm judging that kind of love, but she's right, I was just thinking about what I would do for Kotori, but for some reason I suddenly remember Kanazuki-san just now. 否定はしない。なら、踏まれることも愛。No, wait a minute. 待つことも愛。ということなのでしょうか? It's not like that, and why did you bring up being stepped on? いつか指導の家族ということで、いつか小鳥の言動から推測した結果です。Right, I see. Well, I apologize as her brother. どれも違うというなら、いつか指導にとっての愛とは何でしょうか? For example, if you think of them, your heart feels happy or full of joy. I kind of thought about Toka as I answered that. 明るくなり、楽しい気持ちになるですか。では、夕食のメニューがカレーである場合、ヤトガミトーカは明るくなり、鼻歌を歌いますが、彼女はカレーを愛しているのですか? I wouldn't be surprised if she did, but I guess you could say that about her and all different kinds of food. では、愛しているのとは違うのですか? I wonder. It's true that the term love can be used for money and food. But when used with a person, it just feels different. 人間を愛するのは、それ以外とは違う? Yeah, food, sports, hobbies, loving these things are a bit different. なるほど。そうだとしたら、私は、人間に対する愛。Why is that? 私に記録されている愛という情報の中で、それだけが不明瞭なものだからです。ですから、いつか指導、私に愛を教えてください。Yeah, I had a feeling you'd say that. Maybe it's a feeling of having compassion for someone. 愛おしいと愛、それは同じ意味ではありませんか? Oof, well, I guess, gosh, I'm so sorry, I guess I don't know how to explain it. 愛を言葉にするのは難しいのですね。それならば、実際に愛の形成、育成をシミュレートする。それで答えは見つかるかもしれません。Huh? What do you mean by that?いつか指導と愛を形成するのに適切な人材が必要です。検索を開始します。Search? What does she mean by that? 検索を終了。これよりコンタクトを開始します。
おや、これは妙だな。どうしたのレーネ、何か状況に変化があった？ゲームシステムへの直接のアクセスができないのでね、いろいろと小技を使って解析を進めていたのだが、どうやら向こう側からアプローチが来たようだ。向こうからって、それってあの精霊、人工精霊と仮称するわね。コンタクトと言えるかどうかわからないがね。何よこれ、いつか指導を愛するためにこちらへ来てください、これだけ？ああ、やってみたが、こちらから返信する方法はない。このメッセージの後、ご丁寧に他の端末が起動したよ。アクセスって、つまり指導と同じように電脳空間に行けってこと？そうだろうな。ご丁寧にアクセス可能な人物のリストまである。トカヤトガミ、ヨシノ、クルミ、トキサキ、コテロイツカ、カグヤヤマイ、ユスリヤマイ、ミクイザヨイ、オリガミトビチ。どういう基準なのかしら。シドウが封印した精霊、いえ、クルミやトビーチ折り紙が入っているし、そういうわけじゃないみたいね。真の身近にいる女の子ではないかな。精霊ではない、トビーチ折り紙が入っているのはおそらくそういうことだろう。なるほどね。愛とは何なのか。真との通信が切断される直前、あの少女は真にそう質問していた。言葉通りに受け取るなら、真を愛している者を呼び込んで愛について知りたい。そういうことなのかしらね。飛び位置折り紙はともかく、精霊をおびき出して打破しようっていう罠とも考えられないかしら。どうだろうね、その可能性も否定はできないが。でも指導を助け出すためにはやるしかないってことね。そうだね、あまりに危険だが乗るしかないだろう。よくわからんが、私は行くぞ。ゲームの中に入って指導を助けてくればいいのだろう。私も行きます。指導さんにはたくさん助けてもらいました。ヒュー、よしなったら大胆、指導くんを愛しちゃってるなんて大告白だよ。よしな。いつか指導は我ら病の所有物だ。それが奪われたとなれば、冥府の中であっても取り戻しに行くのは当然。主公、人工精霊だかなんだか知りませんが、指導を渡すつもりはありません。ま、なるようにしかならないか。レーネ、端末の接続に問題はないの？本来は一人用でしょ。そういえばこのゲームは一人用なのだったの？問題はない。元からない機能というわけではないしね。同時にダイブすること自体は元から可能だ。その場合、仮想世界に発信される情報が膨大になってしまうから、恋というのであればその心配はいらないのだろう。だが現在の仮想世界がどうなっているのかについては見当がつかない。罠かもしれないのは承知の上よ。それでもあのバカを助けるにはこれしかない。ラタトスクの目的のためには必要な人材なんだから。それに、愛って言うなら家族である私が一番なんだから。ん？小鳥、何と言ったのだ？よく聞こえなかったぞ。うるさいわね、何でもないわよ。でも全員が必要だとしたら、残りの二人、飛び位置折り紙と時崎くるみを連れてこないといけないわ。指導が今日会っているのよね。だからこの天宮市にはいるはず。神奈月は、すでに天宮市内を捜索しています。うわー、どこから出てきたのこの人、すごい。すごいけど気持ち悪いね。おおー、これはいい。できればその
吉野さん本人にも罵っていただけると。か、ん、な、ずき？は、あ、いえ、何でもありません、司令。まあいいわ、引き続きお願い。じゃあ飛び位置折り紙ね。指導の携帯で電話してみましょう。指導、指導からかけてきてくれるなんて珍しいけど。残念ながら指導じゃないわ。悪かったわね。いつか小鳥、この状況から察しているかもしれないけど、アクシデントがあってね。指導を無事に助けるにはあなたの協力が必要。わかった。話が早くて助かるわ。一応言っておくけど、あなたの身にも危険があるわ。問題ない。ふーん、じゃあどこか人のいない場所に出てちょうだい。こっちで捕捉して案内に向かわせるわ。了解した。飛び位置折り紙についてはこれで大丈夫ね。しかし司令、 AST の隊員をこのフラクシナスに招いても良いのですか？緊急事態だから仕方ないわ。余計な情報を与えないように地上に機関員を派遣して目隠しをする必要は出てくるでしょうけれど。神奈月、念のためここは他と回線を切り離しておいて。わかりました。では、うん、これはどうしたの？またくだらないことだったら頭の毛をむしって全部もみあげに移植するわよ。は、ぜひ今すぐにでもそれを。ああ、何か言ったかしら。いい、こんな指令もいいと。飛び位置折り紙を捕捉しました。転送します。到着した。ここで間違いない？何やらお探しのようですので、私もご一緒させていただきましたわ。くるみ、あなたどうして？あら、私を探していたのでは？ええ、それはそうだけどね。どうやら指導さんのためということらしいですわね。それならば少しくらいはご協力しようかと。そう、気まぐれみたいだけど助かるわ。一刻を争う状況でもあるから。そうでしたの。お役に立てて光栄ですわ。あなた本物なの？そんなことどうでもいいではありませんの。そんなに怖い目で睨まないでくださいな。まあいいわ、状況を説明するわね。まずDie Kurumi ist einfach dabei. Ich bin einfach schon da. というわけで、仮想世界にアクセスする必要があるの。正直、向こうの状況も相手の目的もわからない。罠である可能性も高いわ。Okay, aber jetzt an der Stelle cutten wir jetzt mal das, die Folge. Ich bedanke mich an der Stelle auch fürs Zuschauen. Ach, die Kurumi ist wirklich die Beste. Ist einfach so. Vor allem auch die Origami einfach so, zack. Ja, wir haben einfach alles glaube ich dabei.Ja, aber wir müssen. Ja, ich bin dabei, los geht's. Und die Kurumi, hey, ihr habt nach mir gesucht, ich bin einfach mal auch hier. Ich mag die Charaktere einfach. Ich bedanke mich an der Stelle auf jeden Fall bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns dann wieder in der nächsten Folge von Date Alive. Arusus Install. Oder Arus Install? Arusus. Arus. Arus Install. Irgendwie so. U ist oft stumm im Japanischen. Jedenfalls, danke fürs Zuschauen, macht's gut und Servus.